Ubena dakwah ka lôn tuan jak nyoe nyang paleng hék. Lôn beuisai lôn cit dalam keuadaan hék. Kamoe teungoh peugleh-peugleh leuhop sabe jih. Geubi ujeuen banjir lé Allah, 3 uroe tapeugleh, 3 buleuen habéh. Nyang ka habéh sibuleuen, hana habéh-habéh leuhop, geutat jai leuhop tu. Hana meuleuhop meulayeue. Ha, nyang pertama, nyan hék nyang pertama. Sampai terkesan that lôn tuan, sampai meuhiweuh lôn tuan. Pakon, rupanya na nyang padum goe minggu ka u likot, geujak Abi sinoe ngon geuba aneuk murit. Geuba aneuk murit lam moto, dong geuba peue peunyampôh ngon ngarôn, leuhop. Geuba teukrôh-teukrôh, trôh keudeh keuneuk peugleh rumoh lôn ka gleh. Teulat trôh. Ilôn ka TSLD lôn, teuthèe lidah. Sampai meugah bak TikTok, ipeugah rumoh lôn hana itamong ie, memang nyoe geupeugah lé Allah luar biasa, watèe ijak ie arah likot, rupanya ilôn ka lôn plueng watèe nyan trôh ie teuplah ie mieu. Watèe trôh bak rumoh lôn teuplah ie, kareuna keunong pageue teuplah ie. Nyang itamong lam rumoh nyang hana teuplah. Ija awak nyan ipeugah hana itamong ie rumoh lôn, lôn peugah hana lôn peugah. Teuplah ie lôn peugah. Nyang rot likot teuplah aju nyang ijak laén, nyang ijak lam rumoh lôn, lam rumoh lôn ju itamong. Hadirin yang berbahagia, nyan nyang pertama, hék nyang pertama. Hék nyang kedua, malam nyoe, nyoe dakwah hana meujan tapiôh. Hana meujan piôh dakwah. Tanyoe geupeugah lé Abi dalam rangka memperingati Maulid Nabi, tapi lam Isra Mi'raj, dua goe dakwah. Nyoe cerita lahé Nabi sampai ék u langèt. Pajan habéh dakwah. Mulai phon lahé sampai Isra dan Mi'raj nyoe, entoh na tamah sampai wafeuet Nabi lom. Pajan na woe. Tanyoe nyoe mandum ban lheueh geubi bala lé Allah. Tanyoe mi. Nyoe bala kali nyoe menyeluruh neupeugah lé Allah ban saboh nyan. Takalon lôn kalon luar biasa pat teumpat-teumpat laén, daerah lôn tuan di Kuala Simpang na nyang gadôh gampông peugah lé Allah. Gadôh gampông ju hana mupat lé, rumoh-rumoh ureueng hana lé, nyang na tinggai meuseujid peugah lé Allah. Jadi Allah Taala keumbali geu-ulang lom neukalon. Watèe tsunami geupeugah lé Allah meuseujid seulamat. Di Ulèe Lheue seulamat meuseujid, Banda Aceh, ubé raya meuseujid seulamat, di Meulaboh, teutai peuleumah bak TV nyang na seulamat meuseujid. Kali nyoe geu-ulang lom lé Allah. Na ureueng nyang geuék ateueh meuseujid seulamat, teumasok lôn-lôn tuan kamoe plueng mandum meuseujid. Meuseujid. Teuh trôh meuseujid lôn kalon ureueng peunoh lam meuseujid, masya Allah. Jadi geupeugah lé Allah Taala geulantoe undangan Allah. Geuundang lé nyoe, meureuka hantom jak meuseujid, jak kali nyoe. Nyang hantom jak, ka trôk meuseujid. Nyang keu barô taeu ureueng, oh, ureueng gampông gob. Barokon hantom taeu, watèe banjir barô deuh. Nyang habéh gura ureueng watèe meusapat meuseujid mi meutuwah, uroe Jumat seumayang, payah peugah bak ureueng, "Hai, meutamah sidroe teuk ngat seb Jumat." Ureueng peunoh di meuseujid Jumat nanti. Kiban cara cit nanti meuseujid. Watèe suboh azan, ka lôn kalon. Azan suboh lôn jih meuseujid, lôn éh sampéng mimbar. Lôn dong-dong imum lom. Teutai ureueng seumayang, ureueng agam na ramé bacut, ureueng inong hinoe sidroe, idéh sidroe, idéh sidroe. Teutakira jeuet kira ngon aneuk jaroe. Na ureueng meutujoh droe nyang seumayang. Nyang laén teungeut meupék-pék. Suboh dan geuseumayang, alasan hana ie dan sebagainya. Padahai gobnyan lam ie. Meunan ibi bantuan mandum roh beudôh. Lam sakét geubeudôh, lôn bèk tuboh kabi. Gara-gara ureueng hana seumayang. Ipeudeb genset, padahai jaringan HP hana, listrik maté. Meutamong ureueng cah HP. Cah HP mandum tapike geuneuk beupeungoh kon, rupanya geuneuk main HP, sinyal hana. Tapi nyang HP teutap main game. Main game keudroe. Lam meuseujid gadoh main game. Hinan meusapat inong agam, hinan buka aurat lam meuseujid. Untông hana geupeulham meuseujid-meuseujid lom lé Allah. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe keuh contoh. Di masa Nabi Isa, bak saboh watèe Nabi Isa neujak, Nabi Isa sira neujak-jak nyan neukalon saboh gampông lé Nabi Isa. Gampông nyan mi meutuwah lagak that, ie jeureunéh itreun. Ie lagèe kaca, ie putéh gleh, eungkôt rot bak punggong krueng deuh. Bak kayèe subur that nanggroe nyan. Boh kayèe seugar-seugar hana nyang meuulat geupeugah lé Allah. Ôn kayèe hana ikab lé ulat. Ureuëng cukôp tari-tari gampông nyan, gleh-gleh, hana nyang beupeunyakét. Binatang sehat-sehat, naleueng ijo itimang. Lewatlah Nabi Isa bak gampông nyan, lewat, lewat. Setelah berhari-hari, berbulan-bulan lamanya Nabi Isa, teuingat lom gampông nyan. Teuingat Nabi Isa, hawa geuneuk kalon lom gampông nyan sabab lagak that. Geubeudôh Nabi Isa geugisa lom bak gampông nyan, watée geugisa nyan keu lagée keujadian lagée nyoe, lagée ie banjir baroesa, lheueh hop mandum-mandum. Bak kayée ka abéh maté, binatang ka abéh maté, ureuëng cukôp gura-gura ka hi. Weueh Nabi Isa ngon ie mata. Nabi Isa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, peue salah ureuëng gampông nyoe sehingga lagée nyoe neupeugét, ya Allah?" Allah geujaweueb, "Isa, ureuëng gampông nyan hana salah." "Meunyoe hana salah, pakon neupeubinasa, ya Allah? Bak kayée ka abéh maté, binatang hana lé, ya Allah, ureuëng pih jeuet, ie ka abéh tho lam krueng-krueng-krueng ka adoe, ya Allah." Allah geujaweueb, "Isa, na ureuëng sidroe ureuëng gampông laén hana seumayang, ilewat bak gampông nyan. Watée lewat bak gampông nyan, ikalon ie jeureunéh, icrông ie bak binéh krueng, irah muka ureuëng nyan. Ureuëng hana seumayang. Gara-gara ie muka ureuëng hana seumayang nyan, jitreun ie nyan keudeh lam krueng, keunong eungkôt-eungkôt maté. Keunong bak kayée jilé ie krueng jiteungoh, keunong naleueng-naleueng maté. Keunong bak kayée, bak kayée maté, ijieb lé binatang, binatang maté. Sehingga ijieb lé ureuëng, lôn pih binasa gampông nyan gara-gara ureuëng lewat bak gampông nyan hana seumayang." Bak pintoe nuraka na tulésan, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Han keukai lam nuraka, tidak akan selama-lamanya di nuraka ini. Man kana misqala zarrah minal iman, ureuëng nyang na biôk theh iman. Ureuëng nyang na iman han keukal teubiet lam nuraka, dub na iman. Iman nyang peurtama, amantu billah, amantu bir rasul. Bima qala Allah, bima qala Rasul. Patéh keu Allah peue nyang geuyue ngon nyang geutham. Patéh keu Nabi peue nyang geuyue nyang geutham. Dua macam patéh nyoe ka iman bak geutanyoe. Keuseumpurnaan iman, tapatéh kitab, patéh malaikat, patéh untông geubayi, untông jahat, itu ya patéh-patéh. Tapi patéh keu Allah, patéh keu Nabi ka iman. Man malam nyoe geutanyoe tajak keunoe kan kareuna meuiman nyan. Nyoe tanda-tanda tanyoe ureuëng meuiman, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Malam nyoe tajak tadeungoe ceurita Nabi. Meunyoe meunan ka patéh keu Nabi.